Ìyanjú ìṣòro òbìrìkítí kejì. Ẹ jẹ́ ká kọ́kọ́ ṣàlàyé àwọn ẹ̀yà ara òbìrìkítí. ọrún nìyí o. Òun ló bẹ̀rẹ̀ láti bí títí tó fi débí. Ọrún nìyẹn láti bí débí. Àpẹẹrẹ ọrún kan nìyẹn. Àpẹẹrẹ ọrún mìíràn ni láti bí débí. Àpẹẹrẹ ọrún mìíràn òun náà ni láti bí débí. Ọrún mìíràn ni láti bí débí. Ọrún mìíràn ni láti bí débí. Ọrún jẹ́ abala àyípo. Ọrún nìyẹn. Àwa ní ọwọ́jà. A ti ṣàlàyé ọwọ́jà tẹ́lẹ̀ nínú ìṣòro òbìrìkítí kìíní. Ẹni tí ò bá ti wò ó kó lọ wò ó. Ọwọ́jà nìyí. Ìlà tó bẹ̀rẹ̀ láti oríkò títí lọ dé àyípo, òun ni ọwọ́jà, èyí tí a fi wí dúró fún. Ṣé wá rí àlàfo tó wà láàrin ọwọ́jà méjì, ọwọ́jà kan ní àti ọrún. Àlàfo tó wà láàrin ọwọ́jà méjì àti ọrún, ọwọ́jà méjì, ọrún. Àlàfo tó wà láàrin méjèèjì yìí òun là ń pè ní abala. Abala là ń pè é. Nǹkan mìíràn tún ni ègé. Ègé ni àlàfo tó wà láàrin ọrún kan àti ọsán. Ọsán, kí là ń pè ní ọsán? Ọsán náà ni ìlà gígùn tó wá látara àyípo ní ìhà kan lọ sára àyípo ní ìhà kejì. Ìlà yìí ni à ń pè ní ọsán. Àlàfo tó wà láàrin ọsán yìí àti ọrún òun là ń pè ní ègé. Àárín gbùngbùn yìí òun là ń pè ní oríkò, bá a ṣe sọ nínú ẹ̀kọ́ àkọ́kọ́. Ṣé wá rí ọsán, èyí tó gba orí oríkò kọjá tó wá látara àyípo ní ìhà ibì kan tó lọ sára àyípo ní ìhà òdì kejì. Irú ọsán báyìí là ń pè ní ìlàdajì, èyí tí a fi lí júwe. Ìlàdajì yìí òun ló pín òbìrìkítí sí méjì ọgbọọgba. Ìlàdajì ó pín òbìrìkítí sí méjì ọgbọọgba. Ẹ wò báyìí. Agbègbè yìí òun là ń pè ní ìdajì òbìrìkítí. Ìdajì òbìrìkítí. Ẹ jẹ́ ká lọ sí ìbéèrè wa tòní. Ìbéèrè: wá agbègbè òbìrìkítí kan tí ìlàdajì rẹ̀ jẹ́ 14 sẹ̀ntímítà pẹ̀lú lílo pi dọ́gba sí 2/7. Ìyanjú: ìlàdajì dọ́gba sí 2 ọwọ́jà. Gẹ́gẹ́ bá a ṣe mọ̀, láti bí síbí ọwọ́jà kan nìyẹn. Láti bí síbí ọwọ́jà mìíràn nìyẹn. Gbogbo ẹ̀ lápapọ̀ ó ló ṣe ìlàdajì. Ó túmọ̀ sí pé ìlàdajì jẹ́ 2 ọwọ́jà. Nítorí náà ọwọ́jà jẹ́ ìlàdajì lórí 2. Ìyẹn ni wí dọ́gba sí lí lórí 2. Fi 14 sẹ̀ntímítà rọ́pò lí. Nítorí náà wí dọ́gba sí 14 lórí 2. Ó dọ́gba sí 7 sẹ̀ntímítà. Àgbékalẹ̀ fún agbègbè òbìrìkítí òun náà ni agbègbè dọ́gba sí pi lọ́nà ọwọ́jà. Ìyẹn ni a dọ́gba sí pi
wí tóru méjì. A dọ́gba sí ogúnlé méjì lórí méje lọ́nà méje tóru méjì. A ti fi méje tá a rí ń bí a ti fi rọ́pò ọwọ́jà, òun la fi rí báyìí. Ó wá dọ́gba sí ogúnlé méjì lórí méje lọ́nà méje nítorí pé méje tóru méjì túmọ̀ sí méje lọ́nà méje. Méje yìí ó gé méje yìí ó lọ nígbà kan, a wá rí ogúnlé méjì lọ́nà méje lọ́nà kan, a wá jẹ́ 154 sẹ̀ńtímítà tóru méjì. Èyí jẹ́ agbègbè òbìrìkítí náà. Mo fẹ́ bi wá ní ìbéèrè kan. Kí ni orúkọ ọsán tó gùn jù nínú òbìrìkítí? Kí lorúkọ ọsán tó gùn jù nínú òbìrìkítí? Ẹ fi ìbéèrè yín, ẹ fi ìdáhùn yín ṣọwọ́ gẹ́gẹ́ bí àríwísí nísàlẹ̀. Ẹ ṣé púpọ̀.